Muntina um kasopi ko kanao chule kanam mite ho, tulai tah nam dinmun thudol a adehset a isopiu deium tah Doctor Mark Thangmang Haokip kimatna jeh a lungna tah a i um lai tah un keiman jong taona kamang jingin, nangho cheng jah a seidoh dinga Pathen in eihetsah thu aumin, hiche hi imang thei jeng kahilou jeh ahi, kahin seidoh got ahi. Tunin Pakai Pathen in inam miteu jah dingin hiti hin aseiyin ahi. Pakai Pathen in hitin aseiyin ahi, kicha hih in, ijeh inem itile, keiman nangma kaumpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingteng kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang ding nahi, tin Pakai in aseiyin ahi. Kasopite ho, hichan chun akichai naipoi, aban jong Pakai in hitin asei nalai in ahi. Vetan, nachunga lunghang jouse abonchauva kijumso uva kisulungdong ding ahiuve. Nangma douna a kisalel ho chu imacha hilou hela mangthah ding ahiuve. Nakinahpi ho chu nahol le ding ahivanga namudoh lou ding ahi. Nangma douna a galbol ho chu imacha hilou ding ahiuve. Ijeh inem itile, keima Pakai, nangma Pathen kahin, nakhut jet lamin katuh jing jenge. Nangma jah a kicha hih in, keiman napanpi nange, tia seipa chu keima kahije. Hiche hi Pathen lekhabu thengtah, Isai themgao lekhabu bung 41 chang 10 a kona chang 13 na a hi kimu ahi. Kasopite ho, Pathen in hiche thu hi Kuki nam mite jah dinga, tu pettah a eiho dinga aseidoh nom chu hi ahi. Tunin Pakai Pathen in kaumpi jing nauve atin ahi. Chule Pakai Pathen in keima Pakai hi na Pathen u kahi atin ahi. Chule Pakai Pathen in hiti hin aseiyin ahi. Keiman thahatna kapeh diu nahi atin ahi. Itobang thahatna ham, lunggel thahatna eipeh diu hi ahi. Tengle Pakai in keiman kapanpi ding nahiuve atin ahi. Mihem eipanpi ding aumlou jeh in lungthoi pou hite. Lungna kisa pou hite, Pathen amatah in eipanpi diu ahi. Chule Pakai Pathen in achaina in aseiyin ahi, keiman kadopsang ding nahi, kadopsang diu nahi, atin ahi. Hiche jeh chun, hiche Pakai amatah chun, tuni a hi eidopsang diu ahi ti kinepna neipumin, tahsanna dettah neipumin Pathen koma tao jing jing u hite, tengle abana asei chu ipi ham. Nakinahpi ho, nahehse kigo ho, nasumang kigo ho chu keiman kasuhmang ding ahi. Keiman kajumso ding ahi, tin ahi. Hiche Pakai Pathen chun tuni a hi, eiho Kuki nam mite a dinga, muntina kasopi ko kanaote ho dinga, dan dihlou tah a kibol a, kinoimang go ho, mihem thusim a kinoimang kigo ho nam mite dinga chu, Pakai amatah chu hung thangtom a eipanpi diu ahi. Hitobang aum theina dinga chu, tahsanna dettah neipuma Pathen koma hi itao jing jing diu hi ahi. Hiche jeh a chu sopi deitah te ho, Pakai Pathen chu tahsanna dettah neipumin, tun jong isopiu Doctor Mark Thangmang Haokip dingin taona mang jom jing u hitin, chutengle ama kimatna chungchanga lhadoh a aum theina dinga kisalel ho adeh a ilah uva dan thuthem ho dinga hi taona hatah a imanpeh jing jing u ngai ahi. Chule achaina a kahin seinom chu, kasopi deitah te ho, kanam mite ho, sopi Doctor Mark Thangmang Haokip kimatna chungchang le ki-engbolna chungchanga nam dinmun thudol a mipi jah dinga kahin seinom phabep khat aumin, hiche ho chu neina ngaipeh diuvin kahin ngeh uvin ahi. Akhatna a, sopite ho, ajo khat tou le lungnat lungsat behseh jeh a Pathen jahda lam thu le la seidoh le tohdoh hi khante, ti hi igel jing uva, hatah a ikitim uva, lungning tah a lung igel uva, thil igon uva, na itoh diuvin nabonchauvin kahin tem nom uvin ahi. Chule abana chun, min doha thutah mangcha a, dan mangcha a eimat uva, eihen got u ahi. Hiche a chu eihon jong chingthei tah a, dan mama mangcha a kilha ong ding ingaito diu ahi. Chule kipa umtah in nam sunga dan thuthem tamtah lawyer inei uvin, amaho tah in jong na eitohpeh pan tauve ti jong ihet jal uvin, amaho chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Kei jong kakipah mong mong jengin kalungdonna pentah khat chu, min lunggel thutah mangcha a, dan a eihel lhuh got ahin, dan a eihen tang got ahin, itih kikilham tadem, itih kilham lha tadem ti kalunggel kangaito laiyin, tunin kavetna ahile, inam sung uva dan thuthem hon nasatah a lawyer hon pan eilahpeh dan tu ho kahen ahile, kakipah dan dan chu Pathen koma jong kipa thu kaphongin ahi. Hiche jeh a chu amahon dan thuthem tah a, dan dungjuiya na eitohpeh u hi, mipite hon jong phatecha amaho natoh hi inga uva, chule amaho dinga hi taona hatah jong imanpeh jom jing diu ahi. Chule achaina a kahin seinom chu ipi ham itile, Pakai Pathen amatah in gal eijopeh diu ahi ti hi tahsanna dettah neipuma, iumna mun cheh uva taona le thumna langa hatah a ipan jom jing uva, inam u hi Pathen in eitundohpeh teitei nadiu le, inam u gentheina hi ahung kiledoh kit teitei na dinga, Pathen koma taona iman jom jing diu hi nabon uva kahin tem nomnau hi ahi. State dang danga, mun dang danga um ho, katahsa tauvin kahung pang thei pouve. Hijongle amun tah a um ho, mipite hon nasatah in amun amun in kijotna nanei uvin, sopipa u ngailutna jal in, ama nangailutna chu nam nangailutnau hi ahi. Pan nalauvin. Tengle MLA adehset a Pu Paolienlal Haokip in jong mipi ho lah tah a ama jong kache a pan alahna thu ana kimun. Kakipah mong mong jingin, mipi ho chung le Pu Paolienlal chunga kakipana kahin phongin. Chule abana dan thuthem ho, lawyer hon jong, tengle Kuki intellectual hon jong, lekhathem hon nasatah in pan eilahpeh uvin, adehset in dan thuthem hon hiche chungchang thudol a min lungthim thutah, doha thutah mangcha a, isopipa u hi nam angailutna jeh a, athujih ho le athusei ho chu dan dihlou tah a hehsetna, hentang ding ti angaitonauva, lhadoh a um theina dinga, inam sung uva dan them ho, dan thuthem hon pan eilahpeh nau chunga hin amaho koma jong kipa thu kahin phongin ahi. Hiche jeh chun kasopite ho, Pathen in eihetsah u tunia kahin phondoh chu avelin kahin seinom e, achaina a. Keiman, Pakai Pathen in keiman kaumpi jing diu ahi atin ahi. Tengle abana chun, keima Pakai chu na Pathen u kahi, lunglha hih uvin eiti uvin ahi. Chule Pakai Pathen in keiman thahatna kape diu ahi atin ahi. Chule abana Pakai Pathen, keiman kaumpi jing ding nahiuve, ti tengle keiman kadopsang ding nahiuve atin ahi. Pathen in eidopsang diu ahi. Chutengle abana chun, nangma, nangho nahehseh a pang mihem ho chu kijumso diu ahi, atin ahi. Hallelujah. Pathen chu chaina um hen lang, hiche jeh chun iumna mun cheh uva inam u dingin taona mangin hatah in pan la jom jing u hite ti hi kahin tem nomnau ahi. Tunia Pakai Pathen in nam mite dinga eithuhetsah u ti houlimna ana ngai jouse, na umna mun cheh uva Pathen in phattheina boh hen lang, chutengle inam khankho diu hi Pathen in eigelpeh tauhen.